Tomete noro abanto ba burudani mono mono abanto banchete ebinto biogo biogodunda omodundo Yeah, yeah, man. Oh. So gokoba obosemi bado gokobatebia ng'a naki bakore gento ki eke iga berende berende right eh, gokoba gokoba burudane kabisa MC Sweba eria teriga nki rimineti Sweba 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 rimineti free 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 aha eh. Ng'aki creativity yachete magega y'erieta eri iga Sweba? Ah, Sweba eriachete mono mono narietwe buna enickname, Ehe. korwa abwo ngasoa koritumeka Sweba Sweba Sweba, lakini ekero korigia nonye emeaning yaye Sweba, ngasangi bado erimineti free, Oho. yeah. Oh, so we ni MC Free. MC Free Sweba. MC Free Sweba. Eh, bono nabo Sweba means free. Inakuwa sawa. Eh, kabisa. Eh, nkorora tore ng'a eh, ensemo eye ye dancehall music eh? Yeah. Anene mono abanto bagocha batera dancehall music nkorwa ensemo eria ya Jamaica hapa na Yeah. pale Kabisa. eh, timaeti ng'a omtindo oyo iga ng'aki aye oroche ng'a abanto bayoancheranire gusii iga iga na nene mono amache amashabiki ao Buna omosiki nang'enderete konya goaka aka, mashabiki nancheranete, na Yes. egasi engiya ngokora. Ehe. Yeah. Nabo bagotebia Nabo bagontebia. Ehe. Yeah. Ng'ai gwakire show na eh, umejaribu kupiga show mahali popote? Chishow mbono, Ehe. bono ndi nchere kabisa. Mm, torakire Akire ne- narakire chinkenkenke, Yes. twarakire na my brother Ari Butterfly chishow nchiro arenge kwanda korwa magega, Ehe. naye nakang'invitaire na perform. Yes. Yeah. Aha. Yeah. Oh, igo bono oyo omonyene kwarachire ase iga kwara performire. Nara performire. Gwakanirwe. Ah, gwakanwa bado ntoraika. Oh. Neri my brother buna nagaikire igo. Igo okoenda buna omonto e curtain raiser. Kabisa. Eh, but umaete chi curtain raiser bado ngwakanuchire. Eh, inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Anyway, eh, ninkoroche enchera yomonyene ong'arete umeng'ara tu kama omonto- Msanii. Msanii. Msanii mkubwa. Mpiga mpiga mpaka chain kwenye nini. Nakuambia Yes. Eh, saa na- pale ehe. Na nywele cheki maneno. unajua tu huyu ni msanii ameingia. Ehe. Kabisa tu. Nyamira wanakupokea vipi na hiyo nywele? Ah, Nyamira wananikubali sababu pia ndio imekuwa mtindo ingine pia kurumagana bwate chi dread Aha. ewe manarire chi dread mono Yes. karatigana ndanda araba omona kano ndo mong'ao Ehe. bado wanakubali Wanakubali. bado wanakubali Ni msanii. ni msanii Lakini si unaleta confusion. ah, tera ba confusion mono ase eng'encho ebinto ebiye kera rituko na kipi na Ebikonya buna gocha. bonyogokia binyogocha naende bado Okay, erieta eri MC. Yeah. Kwanya koba master of ceremony ama ni MC tu jina. chishow chinge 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 chiari ng'e omuta kora bande master of ceremony Igo notake obe master of ceremony chishow chinene iga e- emeyega emenene iga. kabisa kabisa Okay. yeah. Right, eh, buya kabisa. Chivideo korete iga naona pia ni video safi. Ng'o okora chivideo chiga. Chivideo nakore ne chidirector tofauti tofauti Yeah man. lakini latest ye song nero nkorete na Ray Prince. Oho. Yeah. Oh, ilikuwa vipi kufanya gokora egasi na Ray Prince? Egasi nengiya pia ne director omonene naende kera egento nkobanga are nabio bwente koenda yeah. Oho. Yeah. Nero akeiye ekero maybe mware korosia video eye iga. Nero ore gogotebi tokore iga gose aye omonyene nkwamotebeti tiga tokore iga. Ere bweka ase video eywo nanteti tokore igo goeta goeta togaikaransa inse twensi ase eng'encho engoma eyio tonyekorete abanto twensi eya latest bono ntwaikaranse twensi amo tokareta ushauri naki ebwe evideo ebwenerete koenda. Right. Yeah. Kwanranga about engero ekorokwa ng'a naki ebirero. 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 Oh, ebire, ebire, ebirero. Ebirero. Aha. Yeah. Aha. Bado ine engoma egokwanera kuhusu chipara chiaito, Yes. na kulingana na kera rituko omanyete tokoigwa ebirero ebinge mono mono ebinto ebine ebinge ebinene mono mono mono, achari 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 bado. Right. Ekagera ng'ake ebirero at least gokurera abanto baito bensi, Aha. baria bagotumeka epara, Aha. yeah. Right. Aye omonyene nki ngasi ki ogokora? Easo yane ngoika nara korundi bodaboda epikipiki. Oh, that's why Ng'agete oterete ng'a ebirero. igo ogotera egento keria oroche Keri na keria kero ororo. teriri, yeah. Oho, nice one buya kabisa. Gento eki totari toragekuna iga omwancho omotegereri manya ng'a naki ase studio iga iga tore pamoja na MC Sweba. Gento naki eke iga gekorokwa ng'a naki ebirero eh, skiza hapa kazi. Sweba, paka gini nyamtown pretty boy. Abange basirire ase engencho y'obongo bwabo. Mbireronde. Ii. Abange basirire ase eng'encho y'obongo bwabo. Tari birero nkorera inche bweka, korende nebirero nkorera amo nabaminto barenge abasiririe amagima abo ase eng'encho gaki y'obongo bwabo. Korunda epigipigi buna ebarimo yaani okobasoka buna eng'ombe eromire nembogo. Bwate amachiko, barate riyago, besa chiri kende ase obogima bwa mwanyabanto, erende gose tichaka amo naye, torenterere abande obabune amagoro, rende oyomino bwerende amo naye, torime ebirobwo moirane engoro. Ah, abaminto, inyora baito, ekioma nekioma gekobandoka, korende mwanyabanto tebwati sipeya nonya nabana baito, atari sana kobatigera ebioma nchera kobirundia, batigere ebioma nchera kobirundia. Ii, mbirero nde, ii, nabaminto, ii, chipara chiaito, abange basirire ase eng'encho y'obongo bwabo. Ii, mbirero nde, ii, nabaminto, ii, chipara chiaito, abange basirire ase eng'encho y'obongo bwabo. Yabetereri nonya nokobarama mbarame, erinde bono gaki gose motumeke obongo, ninki gekoge mokorimana nchera buna emeng'ong'o, yaani buna embori eroche omonyenyi na omoimo gotamboka rioka chisimi mato, motakumeti nonya afadhali omouko obwate amaiso gopusa amachiko, gwekora ebarime gotara gesogo nogosoma nogwake, abalimu bono ogosoma nogwake, abanyagitari bono ogosoma nogwake, abarundi bono ogosoma nogwake, abasomu bono ogweaka embaka obwate edigiri na amachiko tori kobwatigwa kosi achari ogosoma nogwake, ntebi ngo bono ogosoma nogwake, nyerese ngo bono ogosoma nogwake, ntogeri bono ogosoma nogwake, yaani bwemanyete buya nigo otindete pi, nene negari obwate ng'a nere okorundia orwarete pi, nene negari okorundia ebirengererio, nene negari okorundia we. Fuata sheria na utumie ubongo. Fuata sheria na utumie ubongo. Ii, mbirero nde, ii, nabaminto, ii, chipara chiaito, abange basirire ase eng'encho y'obongo bwabo. Ii, mbirero nde, ii, nabaminto, ii, chipara chiaito, abange basirire ase eng'encho y'obongo bwabo. Yeah, pretty boy, so painful losing our beloved ones. Ekerore ki'egesaku. Ekerore ki'egesaku nakio kegoteba ng'a naki ng'a mbirero. Mbirero nde. Yes, yani ng'a mbirero are because y'ebinto biria abanto bagokora bitabwenereti. Ng'a naki ng'a nabo agete egechenge lakini bado negari ime. Orere okorundia. Ah. Ogokwana nesimi lakini bado bado tuti- nepara ogotamboka. Ya kabisa. Aise, aise. Akweroka ng'a ekerore ki'egesaku. Kabisa. Mosanii gaigeria tari aye gaiga ni MC Sweba. YouTube, Facebook, mtandao goeta goeta naki bagokoroka. MC Sweba kera ase na MC Sweba. Yes. Yeah. Gokoenda YouTube. MC Sweba. Aha. TikTok MC Sweba. Aha. Facebook MC Sweba. Aha. Kera ase goeta goeta. Yes. Yeah, MC Sweba. Right. Yeah. Ekero okorigereria omosiki ogosii bono iga nawe ogokina koria omosiki oyo okinire naye ase okwebeka. Ng'ai oroche omosiki oyio orochi naye ng'ai orochi? Omosiki gusii ochire are, naende noenderete koenda are mono, sababu nonye ne chidirector bono iga, korwa gusii chietomire mono, egasi bagokora nere engiya, producer gose tore nararie ebinto agoaka gakire, tosha we wada nonye naye gokubali na egento eke giakirwe, muziki unaenda far. Muziki unaenda far. Na Muziki wewe? unaenda far. Pia mimi, bakorwa bagoteba onye gwatorora enyoni iga, are ngochia na inche. Na hata wewe unaenda far. Naenda far. Aise. Kabisa. Introduce yango oyo ore nere. Yo. Sweba. Bakageni nyamtom predibo. Yo. Bro. Yeah, yeah, yeah. Buyaka, buyaka, buyaka. Huyu ni Kamze msanii 254 ndani ya Kiss FM 94.1 FM, au sio? Au ndio? Yeah. Inakuwa hivyo, inakuwa Kabisa tu. tamu aise. Kamze. Yeah, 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 yeah man, yeah man. Vipi bana? Ah, niko fresh, niko Uko fresh. sawa? Mbuyande Wewe ndio pi. Kamze? Mimi ndio Kamze msanii. Kamze msanii. Kamze msanii. Nkangai? Inka county ya Nyamira. Yes. Oh, so no mokoro wa mo. No mokoro wa mo ya. Chinsemo cha Bunyunyu. Yes. Yeah, yeah. Eh, mogotara amo sana ndo- nabo ndoche ng'a esabari mogokora ase obwamo sana Sana sana. Ehe. Intwe nabomo, Ehe. esabari eye y'omosiki twaratemire sana komo. Ehe. So tunafanya vitu mingi pamoja Yes. mpaka bono iga twaikire iga iga. Right. Yeah, yeah. Ukisema vitu mingi inamaanisha kwamba labda hata pia kazi mnafanya pamoja. Kazi, kazi tunachapa pamoja. Mi ni msee wa boda na pia yeye na Sweba pia ni msee wa boda. I see. So tunashirikiana kwa urefu. Alright. Yeah, eh, Aha. eh. So tiga ngu naye no musani mborore. Yeah, yeah. Eh. Eh. Eh, basani mbaroro before tutarara kwanera igoro yo muziki oyo. Yes, yes. Basani mbaroro bari bagoterana barabwo. Eh. Lakini bagoteba barabwo bagoikaransa studio gose bagoikaransa nkagari hadi muziki ulipe. Na nyinyi naona hapa mnapiga kazi ya boda. Inakuwa vipi? Muziki Ehe. inahitaji ujitume. Yes. Oganye oganye amatunda amatunda akoreke amatunda ache baadaye egento egetang'ani na ogosukume talent Yes. ogosukume econtent eria obwate orosie econtent engiya Yes. osukume Aha. ase ogwakanera ni sawa majaliwa lakini ndio tunatumai at least tulipe Igo mbuya omusani goikaransa iga na koganya hadi muziki ulipe. Unajisukuma Aha. wa ukiongojea ilipe ase eng'encho togoteba buna mambia ngwakanunda omo ogende ngwakanunda okorigia asuli eng'ao okonye koragerera meanwhile ukichapa muziki ambao inafaa. Wasanii wanasema mziki unalipa bwana na unalipa faster faster. Ina depend. Eh? Ego depend. Uh-huh. Bahati anasema bahati ya mwenzio usilalie Muntu mlango. naro osokie singe muri tuko elimo onyebeka YouTube na napiga pesa inaingia kuingia. Hiyo tunaelewa. Uh-huh. Ni bahati. Ni bahati. So bahati ikisimama imesimama. Imesimama. So wengi wetu tuko huko nje emistari ere miya chi content chiri chingiya so babwate emistari emiya lakini labda bahati yake ijasimama. Right. Kamzee ako na ngoma poa huko huko ushago huko town lakini bado hajajulikana. Right. So exposure nere itukonya kuliga. Kamzee haendi kwa chake tu muziki. Muziki nkare Uh-huh. 2016 ngaja ngasoa mitini kidogo chini ya maji lakini sahi niko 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 area niko fresh. Yeah, niko fresh. Yaani kero kuona huko uliingia mitini. Niliingia mitini ya. Muziki ulikuwa ngumu. Si unajua kwa ile kazi unafanya kuna challenges. So kwa zile challenges unafaa ukiingia mitini madukani kidogo unajisoma. Kwa soma kabisa. So ulienda kujisoma. Yeah, yeah. Na ukarudi na ukarudi na ngoma gani wakati ulijisoma? So baada ya kujisoma nikakuja na Siorori. Kuna ngoma ingine nikakuja nao Nyaboke. So ni vitu fresh sana. Aha. I say, I say. Kana yo mugusi omwancho mategerete itaika chia butukire ga nesta mirongo ene na emo igoro ya sanane. Etugukwanera all about Tamasha Friday ga basani ga Chip Kids ga se studio hapa. Bago launch bintu byabo ga se studio omwancho mategereri. Ga sinera roba gete pamoja mna bariga pamoja no mungwano korokunga Alberta Fly. Inse remix. Inse kwanza turara kuonera about inse. Yes. Sweba. Yes, yes. Inse ngayere. Inse kawaida neriro mongero muntu akona litanga inse muntu akorengere neriro ba. Nebo musikangera kubwata wote kamata chini. Mwa mwanafunzi kakogosa mwa bwatanze. Iko tu. Yeah. Ngaki mwarengere tinande bona wenya ko gacha kunya ke remix. Engoma ati first na bwente ko na ya bwente kwenda igo mune korabo. Njanyarikana ritangani. Yes. Ikabidi nso studio njebweka inyake. Ngoma tianda bana nagani. Ngaro bado ono kero shirikiana tena basani ba mino mosheta ideas. Eko babia. So wakati ulipiga inse peke yako ni kama ulichemsha? Ngoma ni kali lakini rende wantelio bado hujafika kwenye ground sana. Ego pidi na ndo ira nebia. Mapokezi haikuwa ente aserende na baona wote wanambia renge lakini haikufika venye nilikuwa nataka. Yeah. Ulikuwa unatarajia ngoma ifike aje? Ngoma iende sana. Ipokelewa, mapokezi ndio ilikuwa kidogo. Yeah. Saizi remixing akioroche. Iko sawa pia. Imepokelewa? Imepokelewa kabisa. Aha. Ekiround no ekero ngoeta nasikia inse So inse. eh, ritang'ani gwakwanire ng'a engoma eye enyene eh, mwabwenerete koyekora buna eyekorire iga bono the original one Yeah. but ayo kande aye omonyene okayekora aye bweka Nkayekora. nki kiagerete because oranyore ng'a issues nchiarenge Ah, issues nchiarenge ande ase eng'encho konyora na informally my friends Ali Butterfly twabwenerete gokora egasi Kamzi konyora namotebirie nto to- to- ntete tokore egasi amo. Engaki yokoenda chingaki chiria chiokoenda estudio, egatoka nanyorire chi challenges kidogo chia eshida nke igo, nonye na ebesa eria ogochi gokora engoma, ingasanga chiapunguire. Nainche nate nabwate okogania kwane nkore na estudio enene. Chiria chiatigarete bono nkarora bado ting'indaika, ikabidi naki What do you naki mean ng'a what do you mean igo ng'a kware gwakana Kamzee na Al Butterfly Aa, taiyo ase about ogoakana, chibesa chia estudio kwanza. Yeah. Chibesa chia studio Chia studio torochi bono but estudio no, already omanyete nochiete studio okarekodi engoma Ah, ome okorekodi nimerekodi ndio lakini omeche studio nchibwate kere studio nebwate chikwende eprice yaye Ehe. yeah naende studio bado nachiri chiangari omanyete studio bado ni kidogo Ye- ya- yare gwanchera banto batato bono studio eh, teiyo gwanchera banto batato inakuwa vipi because unatuchanganya tuweke wazi weka wazi evengana ki kama hawa wasanii wengine kamzee Yeah, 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 ulikuwa yeah. unaitisha noti kwa hii ngoma Ah, hiyo hiyo ngoma ise remix bro alikuja akanishoa kuna ngoma tutakera kwa kwa remix Ehe. so ngaenda se archive yaye nganyerigere youtube ali nganyerosirie kwirende verse Ehe. so baada ya kutengeneza verse Ehe. tukaswe studio kwa agosto Ehe. alafu tuka tukafanya vitu vile nafaa Ehe. Eh, Oh. eh, tukatema vitu vizuri Ehe. inse remix So, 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 nimeshika so mara, mara ya kwanza wakati alikwambia kwamba sasa mimi peke yangu ndio naenda studio ilikuwaje? Ah, mara ya kwanza so jua kuna zile solo projects so kama msee kuna solo project unamu congratulate unamwambia kazi safi so endelea kupress Right. yeah, yeah. Nice one again tugikora ku Insert remix by the way mwanchomo tegereri eh, kama unai ntwakibegetegega ewiki eria na rituko ria rero gaiga tigango turararang'ana kitaingia kwenye countdown ama itakuwa namna gani ngere nyene by the way yekorere pamoja ni direct manyekanite na Prince yeah ehe alafu na audio Audio gakorwo na kuna agosto agosto ngoma yenyewe mwancho mategere nere yiga itiandango gwake simigega orarakwana n'abasani gega ase estudio mwancho mategere lakini egasi eye Nali butterfly. Bwatansen, bwatansen, bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen. Yaga yaga physically ninje mondo man Better than them wanafuata kina nan na nimeleta Naomi nimeleta Nancy rero ninje ngobatiga na magambi baki yani kine no muziki bimubire fiti kitu kama 90 hivi wacha muti wake still niko dancing dancing ni bebebe watanze bunari yaude indile time tuchechembe torotote torotote tutwange ngoma safi safi asasi nifyeke ipasuke Bwatansen, bwatansen, bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen. Taratibu baby zimeshika, ulichopewa tingiza, huu mchezo umeushinda, leo lazima nikuchinja eh. Wangu nire, wangu nire, na wewe njema utoti, wangu nire, wangu nire, nice utoti, wangu nire, wangu nire, banyema isoti mbwati, wangu nire mpaka wangu nire, nice utoti. Bwatansen, bwatansen, bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen. Bodyguard body, shake your body and bend it down. Back it up, load it up, auto control. Sexy body, you making me losing my mind. Turn around, show yourself with a biggie bump. Just the one like a fighting jet in disguise. Turn me on. Shake your body kama umepigwa shock. Toa rock. Chechemea kama una center bolt. Like a strong girl, papi illegal. Panita make you fall like a Mrs. Stinger. Uneropoti, generator, unegari, yangi to walk, buatanse, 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 baba buatanse, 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 baba buatanse. Wangunire, wangunire, nabereje maututi. Wangunire, wangunire, nice maututi. Wangunire, wangunire, banyema isoti mbwati. Hey. Hey. Yeah, yeah, yeah. Je, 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 je. Buatanse, buatanse, Yeah. baba buatanse, buatanse. We. Buatanse, buatanse, baba bwatanse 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 baba bwatanse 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 baba bwatanse yaga yaga Buatanse, buatanse. ah yaga yaga physically Wangunire. Ah. Nonyama isoti mbwati, wangunire wangunire inaisi yundoche. wangunire wangunire Nonyama isoti mbwati, baba wangunire inaisi yundoche. tanse Atinde ICU. Buatanse, naisi yundoche. Noma, Noma. naisi yundoche. Noma tena sana bana. yeah man yeah man Ukari One busy man sana. army Eh? eh Ukari busy sana. ah, siko busy sana lakini Ehe. pia niko busy Pia uko busy. Yeah. Inabidi ukuwe busy ndio upate riziki. yeah yeah Yakuwa tamu zaidi. So now guchesa mashabiki bona iga mwaro seriously tukoria rero na mwaro siri Tamasha Friday. yeah yeah Eh, nkikware ko batebia na maybe ngana yao yo mwari ochesa mashabiki yao. Mashabiki anonsi pia asemole so neno yangu ya kwanza ama statement yangu ya kwanza ni ile ni follow pale youtube Jamani. erietari anenga mzee msanii 254 Yes. swaka ali subscribe hiyo ndio kunipromote at least itakuwa fresh Yes, tukianza tu hapa ndani hapa ndani tu mm. Eh, tugocoecemeria youtube torigiria takamu kamzee msanii 254 yes eh. hapo ndo unapata vitu moto moto Alright. Eh. Eh, jambo la pili pia jambo la pili endelea kon support kere nasokire gento ekinyia mwagenda kugeshare right. yes Eh, kugotea labda wawili watatu Mbogi yangu ya Bonyunyu yote Bonyunyu massive mbogi ya miruka yote pamoja abairi bane tingo ba mention once pia basane bane bonse pi bali ba mwamanyete nonde Kisii FM 94.1 na wale wengine atapata hii nimewakotea thank you I say Kabisa. now tusweba Yes, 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 yes. Aha. Kabisa. Now kwandarango about ng'akibona oroche gochia matuka motuga iga alafu neng'ana yao yo mwari gochiasa mashabiki yao na gokobainyori chi account chia ensemeria youtube na maybe instagram facebook erinda banyare gokobwati Ah, koteba gochimotwa gasi mbono tore nchera bono twachakire egasi twasoire etown eye mashabiki ano onsi pi ngosaba mwenda ari ensemo ya youtube kila ase morigeirete MC Sweba munyare gosubscribe twase ja channel yane beke notification yari gento giasokire kenyi kwaba omotang'ani gokemanya na goshare alafu na ase embogi yane onsi pi ngokwania abanto bane bonsi pi fans bane kwaka shukrani ase support mwendete konga mpaka bono bila kumweba aribata fry na triami band bonsi ase support mwendete konga mpaka bono bonyunywe mbogi yonsi tanyako bakwana samarieta miruka na wasalutu wote nigeta seni ya Kisii FM kuyakera santi ase kutuhosti lero maga turi na bageni santi sana nice one mbuya sana. Na twakire mbuya ase ogocha. Kabisa. So mogosoaga chisemo chia Nyamira gotea mbogi yote. Kabisa. Alafu pia batebie enkana eyemo nero Kisii FM. Nero Kisii FM. Sawa sawa. Kabisa, So kabisa. egento ekirande togogechakio from the top because naona hapa watu wanasema kwamba tafadhali hiyo kitu ni tamu tena sana. Watanse sikiza sasa kazi ya sisemo ya mwali ogegana bado gendera gendera by the way asogotoma chi SMS na ko request egento ekigase kila rituko itakuwa imefika mbali tena sana. Kabisa. Watanse Wangunire, wangunire, banyema isoti mbwati. Wangunire mpaka wangunire, nice yote. Bwatansen, bwatansen, bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen, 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 bwatanse baba bwatansen. Body got it, shake your body and bend it down. Back it up, load it up, auto control. Sexy body, you making me losing my mind. Turn around, show yourself with a biggie bump. Just the one like a fighting jets in disguise. Turn me on. Shake your body kama umepigwa shock. Toa rock. Chechemea kama una center bolt. Like a strong girl, papi illegal. Panita make you fall like a Mrs. Stinger. Uneropoti, generator, unekali, yangi to walk. Bwatansen, bwatansen, bwatanse, baba bwatansen, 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 bwatanse, baba bwatansen. Wangunire.